Use of provided. ତୁମେ ମୋତେ ବିବାହ କଲେ ମୁଁ ତୁମ ପାଇଁ ସବୁକିଛି କରିବି। I will do everything for you, provided you marry me. ଯଦି ତୁମେ ମୋତେ ମାନିବ, ମୁଁ ତୁମକୁ ସାହାଯ୍ୟ କରିପାରିବି। I can help you, provided you obey me. ତୁମେ କଠିନ ପରିଶ୍ରମ କଲେ ମୁଁ ତୁମର ଦରମା ବୃଦ୍ଧି କରିବି। I will increase your salary, provided you work hard. ତୁମେ ମଧ୍ୟ ରହିଲେ ମୁଁ ଏଠାରେ ରହିବାକୁ ପ୍ରସ୍ତୁତ। I am ready to stay here, provided you also stay. ତୁମେ ଅଭ୍ୟାସ କଲେ ତୁମେ ଭଲ ଇଂରାଜୀ କହିପାରିବ। You can speak fluent English, provided you practice. ତୁମେ ଭଲ ଗୀତ ଗାଇଲେ ମୁଁ ତୁମକୁ ପୁରସ୍କାର ଦେବି। I will give you prize, provided you sing well. ଭଗବାନ ବିଷ୍ଣୁ ତୁମକୁ ଦର୍ଶନ ଦେବେ, ଯଦି ତୁମେ ମନପ୍ରାଣ ଦେଇ ତାଙ୍କୁ ଭଜନ କରିବ। Lord Vishnu will give you darshan, provided you devote your heart and soul to him. ଯଦି ତୁମେ ମୋତେ ଟଙ୍କା ଦିଅ, ମୁଁ ତୁମକୁ ଜିନିଷ ଦେବି। I will give you things, provided you give me money. ଯଦି ତୁମେ ମୋତେ ରକ୍ତ ଦିଅ, ମୁଁ ତୁମକୁ ସ୍ୱାଧୀନତା ଦେବି। I will give you freedom, provided you give me blood. ଯଦି ତୁମେ ମୋତେ ଭଲ ପାଅ, ମୁଁ ତୁମକୁ ଗୋଲାପ ଦେବି। I will give you rose, provided you love me.